Yuda estadonan insular den desaroyo kumpli ku nan metanan di desaroyo sostenibel. Esei ta loke ta e agenda mas resiente di Nashonnan Uní ku ta opservá. E atenshon pa islanan ku ta mustra aspektonan desafiante permanente den nan desaroyo. Mester haña un instrumento ku ta hasi nan progreso posibel, spesial si presupuestonan públiko pretá ta un opstákulo. El búskeda di e modelo ei ta pone wowo riba Nashonnan Uní i di e teritorionan SIDS riba Aruba. Tabata sede di e promé asina yamá konferensia P3A, un inisiativa di Nashonnan Uní den kuadro di kumpli ku e meta sostenibel ku a pone for di aña pasá. I e meta ta pa asistí lokual nos ta yama Small Island Developing States ku un enfoke muchu mas skèrpi, ku un atenshon muchu mas integral pa e islanan aki ku tin retonan permanente. Nos ta papiando di islanan ku hopi bes tin situashonnan di naturalesa ku tin orkan ta pasa òf taifun ta pasa i ta kibra kasi 80% di ekonomia di e paisnan. Òf hopi bes e paisnan tin solamente un pilar ekonómiko òf dos pilar ekonómiko. Hopi bia nan ta hopi distansiá tambe di kontinente dor di esei e bida ta bira hopi karu. E konferensia P3A a bira evidente ku Nashonnan Uní tin atenshon pa e aspektonan delikado di estadonan insular den desaroyo i ku nan ta meresé un enfoke partikular. A pensa ku ta bon pa desaroyá algun programa kaminda ku hopi bes e punto di desaroyo di e islanan aki kaminda ku tin skarsedat di finansas pa por perkurá pa un bon hospital, pa bon skol, pa bon infrastruktura no t'ei. Pa mira kiko ta e modelonan ku tin ku si por hasi posibel lokual parse imposibel pa e islanan aki. Anto un di e modelonan ta e sistema di PPP i ora ku United Nations a wak rònt di mundu i a mira ku Aruba ta un di e islanan, Small Island Developing States, ku ta protagonista den usa e metodo aki di PPP kaminda ku bo ta haña un empresa ta konstruí un proyekto grandi. Pero e empresa ta keda responsabel tambe pa su mantenshon, e empresa ta responsabel pa su finansia i gobièrnu ta pag'é durante transkurso di hopi aña. Dor di esei e no ta bira un peso riba bo debe i e ta bira un obligashon ku bo por parti over di hopi aña. E konsepto di PPP, manera ku Aruba a apliká, tin un karakter úniko basá riba diferente responsabilidat ku ta keda den man di e konsesionario enkargá ku e proyekto. E mes tin ku diseñá e proyekto, bo ta dun'é e kuadronan di lokual e proyekto tin ku kumpli kun'e, pero e mes tin ku diseñ'é, e mes tin ku finansi'é, despues e mes tin ku oper'é i tin ku mantené tambe, lokual ta enserá un garantia tambe ku e proyekto lo ta un proyekto di bon kalidat pasobra ta nan mes lo mester mantené e proyekto aki. I pa nos naturalmente ta un honor ku tanto United Nations komo Reino Holandes ta rekonosé Aruba su ròl di protagonista den a ehekutá un proyekto kaba hopi eksitoso ku ta e Green Corridor di PPP i ku nos ta na punto di realisá òf inisiá e di dos ku ta e Watervos Boulevard. Esei a hasi ku a skohe Aruba komo sede pa e konferensia P3A siman pasá. I mi por a sinti di tur e embahadornan i e representantenan permanente di e islanan ku a partisipá na e konferensia aki ku ta establesí na New York pero ku ta bini di islanan Pasífiko, islanan den Indische Oseaan, islanan ku ta bini for di Karibe, ku kada un a apresiá i atmirá e ritmo ku kual Aruba ta traha, e ambishonnan grandi ku Aruba ta pone su dilanti, e vishon ku nos tin, pero tambe e dedikashon ku nos tin pa realisá e proyektonan. Giovanni Muller, Noticia Awenochi.